How do you say red in Portuguese? The word red in Portuguese is vermelho, vermelho. Or if you're describing a feminine noun, you can say vermelha, vermelha. O carro é vermelho. O carro é vermelho. The car is red. A flor vermelha é linda. A flor vermelha é linda. The red flower is beautiful. Ele está a usar chapéu vermelho. Ele está a usar chapéu vermelho. He is wearing a red hat. So you can say vermelho if you're describing masculine nouns, and if you're describing feminine nouns, you can say vermelha. Tens uma caneta vermelha. Tens uma caneta vermelha. Do you have a red pen? O vestido vermelho é novo. O vestido vermelho é novo. The red dress is new. O semáforo está vermelho. O semáforo está vermelho. The traffic light is red. So if you want to say red in Portuguese, you can say vermelho or vermelha. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese by going to www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.